Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kaya't apapanawon ni Doña Dolores ni Bakit Ansing iti apartment apagnana danda. Inrabak met ni Bakit Ansing asaanan nga agawit pay iji balay na. Ket agnaeden iti apartment. Iti dayta gundaway. Kinasarita ni Doña Dolores ni Celia. Ket kayat namat apapanawon daytoy. Tapno maipatungpal na anaimbag ti plano na. Saan adimngeg ni Celia kadagiti imbagbaga ni Doña Dolores. Iti sabali abangir, impakamo adagos dagiti buyot ni Lindon ti pannakauram ti may sa abuday gana. Nakapungtot ni Lindon. Ket nakunana nga mangano adapakainaigan ni Ruben iti napasamak. Kabayatan na. Agsarsarita da Diana ken Doña Dolores. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapolwan. Tugot, tinapalabas! Yak kaya't ngagnanayon akadwa dagita at tao, Diana. Awan serbida kanyak. Mama, Aging gaasan a pumanaw dagita at tao. Yak matagsardeng amang riribok kadakwada. saan kumamot akas tatitratom kadakwada, Mama? Awan ti dakas nga aramidan da. Podno nga wandakas ngar aramidan da. Nga masikuranak nga dasabali at tao dito'y apartment. Saan asabali a tao ti pangibilbila nga kadakwada, Mama? Nabayagan kadata ni Manang Celia. Ken kasinsin day di papan ni Auntie Ansing. Diana, nangeg ko dagiti bagbagaken ka itay ni mamam. Naputla na maag ti ilam. Auntie Ansing, Diyak kaya tag sa umay papanken kwa na. Gaputan na bayagan nga intanem ko ken lipat dagiti daga sa pagtengiti biyag ko. ha? Auntie Ansing? Sa bagay, mayat mutkit di da ito agundaway. Tapno makasarita ka, Diana. Apay ka di, Auntie. Sana ka naipas nga di kalman. Adu tinadamag ko may papanitinam. Sipod pa'y pimusay day di ama makasinsin ko. Nang bukal ti pamilya mi iti bukod mi nga investigasyon, may papaniti ipupusay day di Roberto. Ha? Saan kami amamati abastalatan pimusay ti amam? Nasa lagisag kanawan ti saksakitan day di Roberto. Naglabas la ti sumagmamanwa bulan, kala ti panagsakit na. Anya? Jak amo, no nadakamaten day tukan ka ni Celia. Gaputa iso iti ti kanayo nakakuyog day di amam. At damat dagiti version nga imbaga kanyak ni Manang Celia. Maipapan iti day di papa, Auntie. Sabali matkan ka. Diana, ti resulta ti bukod mi nga investigasyon. Ket kasla na igagara ti pannakatay day di amam. Anya? Ang sana denggan ti husgado day ta bersyon mi. Gapu tapat-tapat talaang ti amin. Awan tinabatad nga ebidensya mi. Anya? Aging ganay taneman kan lipat ti amin, Diana. Nabaybayanan day ta akaso day di papam. Italaang ang makita ka seryoso ni Manang Ansing. Napataglakit diti pagsarsaritaan da ka ni Senyorita Diana. Nasaya at mat no adda dito ni Manang Ansing. Gaputas saan na akabutang ni Doña Dolores. Kabailan na asungbatan. Naturad ni Manang Ansing. Madlaw nga adun tinagdalanan na apanubok iti biyag. Nailata talaga ti lubong, Diana. No asino pa'y dagiti tattawa ka gurgurak. Isumo tinagbalin agayim ni mamam. Ha? Asino dagita atat tao, Auntie Ansing? Ti pamilya ni Lindun. Dakkel ti basol kanyak ti amana. Kanday dya General Barbosa. Anya? Dumngaga na imbag Diana. No saan nagapukan nila kay Ignas. Naikutan na aktawanan ba ina General Barbosa. Anya? Day tatipudno, Diana. Imbilang ko amay sa banwar nila kay Ignas.
Gaputa inispal na kiti ima dayjay a general. Kaya't nakidiara musun. Diyos ko. Tapno nalawag kan kati amin. Simre kakidia babaunan ni General Barbosa. Derep tawanan bain. Kat pinanggap nak nga ikutan iti daydagon daway. Dayana, itaam ni mama makumit kita kanya kamangmangan. Nagsakit ti panang kita na kanyak. Naka-tiger look. Mama, apay ang nagsakit ti panangkitam kan ni Auntie Ansing? Dayana, kita man ni mamam. Agpangato agpababati kiday na. Langana ti makakaubat. Mama, makitkitak ti araramidam. Mangan kakit din. Amangan nagsakit ti tiyan mo, nagsida ka iti naimas, Manang Ansing. Saan anairuwam ti tiyan mo amalanitan? Ti kunam, Dolores. Saan ka di anairuwam ti tiyan mo iti dinengdeng asaluyot? Kanda dumapay anateng? Karni man kan natang ti sidaag. Saan ngagsakit ti tiyan ko, Dolores? Agsinsidaag to pa iti tao. Oh. Wan, Dolores. Kayat ko asidaan di agraraman kan basto sa tao. Yiw! Napukawan ti ganas ko amangan. Takayo manlangan. Buisit! Manawan. Mabuti nga si Daag. Sika talaga, Auntie Ansing. Gimuran akas laubing ni Mama. Kumusta dagiti tao tayo, Brandon? Bambantayan da na imbag dagiti bodega, boss. Binilin ko na imbag ida. Saan ka pa apumanaw ita dito'y safe house, Brando? Amangan no dito'y matipapanan di awanan bain. Di kagdanag, boss. Bantayan da ka na imbag. Nagado kami dito'y safe house. Saan basta makastrict ni Ruben? Jak namnamaan nga agbalin ana siglat ni Ruben. Saan akas iti sigod, adi na ammo ti lumaban? Sigurado ang nagsanay ang makilaban. Si Nanay Laki din nila kay Ignas, boss. No apay nga isupay lang tinagbalin akaribal ko iti puso ni Diana. Siyak ti imuna anakam-ammo kini Diana. Saan ket aday jay a Ruben? Boss? Ngam addan tulat taal daw na. Patayak tuday jay a Ruben. Nagpakniya na imbag dagiti kabusor, Tata Ignas. Narigat da sa pulan. Ruben, talagaan narigat asapulan dagiti aglamlamang. May salati kayat asawan ti panagpaknida. Amudan ti agbutang. Tata Ignas. No idikat sandang amu ti agbutang. Ita, mapadasan damutan ti agbutang. Mariknada, nga damat la katukadda. Awan serbi ti kinabak nang. Numarpuog to ti grupo da. Agpapada da ama ikpisok ije pagbaludan. Tata Ignas. Agtignayak manan. Jak agsardeng aging gaajak masarakan ti paglemlem manganda. Agan-anad ka akanayon, Ruben. Nagtignayan ni Ruben. Jak imbagakan kwa na arumwarak mat dito'y dagusmi. Tulungak nga agsawar iti aglawlaw. Mapanak ka dagiti lugar. A posible apapapanan dagiti buyot ni Lindon. Saan mabalin nga adda aklatan dito'y balay nga agtugtugaw. Nasken nga addamat ti aramidak. Dinak asitgan, Manang Ansing. Jak kayat ti payud mo. Agat asok ti pinadis. Ala, di ka din gumurgura kanyak, Dolores. Pakawanan nak no nasair ko tirik na. Ha? Ingka manganan, Dolores. Ang mga nagsakit ka no di ka mangan. Punasa mong tiguram kanyak. Jak kayat ti mangan. Ibabawi kun dya imbagakan ka nga agsidsidha kiti tao. Saan ka nasidaan?
Nabsuga kun. Iso ajak kayaten ti tawa si Daan. Iso nga ka manganan, wen. Bakit abak bakit? Anyat kinunam. Agtantanamitim kamanen. Jak maawatan ti bagbagam. Diyak kaya ti makisaritakan ka, Manang Ansing. Panawan nak dito'y pagtugtugawak. Nagmaya tarabakan ni Dolores. Kasla ubing agpasugnod. Nadlaw kumutday tama ng ansing. Si kalaang ti makabael amang tubngar ken kuana. No idikat papanawan na kakaslaasoy di mansyon na. Sa anitan. Nagbalin ako na naturod. Ammo kun ti lumaban. Manang ansing, Naglastog day ta Dolores. Idado pa'y ti kwartana. Ilupit-lupit na dagiti marigriga tapadak. Kaslasaan na tao ti pangibilbilangan na kada kami. agpaiso day ta anak ko na manang ansing. Ammum day ta, gaputan na bayag ka na nagserbi ababao na ni Jamansyon. Sika ti pagtaltal kan day di kasinsin ko a Roberto. Nagsingpot kanyak day di Don Roberto, manang ansing. Saan nak nga imbilang kasmay sa ababaunan, no di kat imbilang nakakamang ti pamilyada. Silya, Agpada na singpot da Senyorita Diana, kanday di Don Roberto. Isung aging gaita, addaak payla ditoy, kat bambantayak ni Senyorita Diana. duwata namang salaknip kan kwa na, Silya. Jak muto ni palubo sa tagibasitan na tayo day ja Dolores. Sakbay amadangran na tibukod ng anak. Agdalan pa'y nga umunay tirabaw, tibangkay ko. Agtugtugaw nga agmay-may sa ni Boss Lindon iti abay tilugan na. Nagadayo tinakaiturungan ti matang na. Madlaw kong adda pa nagbutang na ni Ruben. Iso adi na kaya't apo manawak iti abay na. Ay, nakurang pa'y iti padas ni Boss Lindon. May papan iti rangit. Iso akasta itatidyar na. No saan nga aramatin ni Boss Lindon ti kwartana? Masapamit ang maapit ti biyag na. Brando, umasidag ka dito eh. Wen boss, umaya kan. Kabayatan ti pa nagtulid ti panawin. Adu dagiti posible ang mapasamak. Kan saan nga amin nabalikas kat may butaktak. Nasked ti pa nagilimod. Naunag dagiti balikas mo, Ante Ansing. No maminsan, adda pagsayaatan ti panagulbud. Tapno saan mo ang mapasakitan tirik na ti sabali a tao. Ha? Ti biyag ti tao, mayari giti aso kanalakang agpukaw. Kabayatan na si bibiyag ti tao, agarami di tinasayaat, saan kan nga agarami di ti dakes. Ante? Diana, kanakan. Binulod ko laang day ta balikas, iti day di kasinsin ko a Roberto. Ha? Idi agtutubo kami pay laang iti day di amam. Nangaton di arapaap na iti biyag. Gaputan nagtaod kami laang iti nakurapay a pamilya. Ante? Nagadal ka nagtrabaho na imbagday di papam. Nagagatan nagnegosyo. Aging gangayin inutan na makaururnong. Kasta gayam. Wen, Diana. Nagbaligi dagiti negosyo na. Kat may saditan ti plantasyon ti asukar a dinadael laeng ti inam. Nabilin mo ka din dagiti dimteng akakadwa tayo, Brando. Wen boss, naisuro kon kadakwada no nya dagiti trabaho da. Jak kayat ti buyot a naginab titigtignay da. Ti kayat ko, kabalandak asalakniban iti anyaman nga oras. Pasig adagiti nasisiglat ti dimteng nga kabarbaro akadwa tayo, boss. Nasayaat nga rod no kasta, Brando. Anya ka din launay ti pampanonotam, boss. Itay payamadmadlaw ko akas laborido ka. Di naklantan ni kaskaso. Basta bantayan dak anaimbag dito yung safe house ko. Dakkalagatan ti magastos mo. No kayat maabaw yun ti plantasyon ti asukar, Diana.
Adda ka di pa'y namnama ang mabawik ti plantasyon ti asukar? Ante Ansing? Diyak pa'y masungbatan day ta sa ludsud mo. Kasapulan tayo tinalay nga abogado. Sana bale, adda nakasarita nga abogado. Nasayaat mo't no kasta, Auntie. Ay, pasensya ka, no, saan ka nga ingkuyo ga nakisarita iti may sa nga abogado. Gaputa kayat ko pa'y tagpaliiw. Ha? Narigat ti basta gibaga iti kaso kadag iti abogado. Tamang ano ka kung sabos ida dagiti pamilya Fortesa. Maawatan ka itan, Ante Ansing. Masapul ti panaganad kan panagpaliiw, Diana. Nangruna kat nadagsan na kaso ti may pilay ti korte. Kasta ka di, ti madmadlaw mo kan ko na, Brando. Wan General, kasla madandanagan ni Boss Lindon. Saan ang makaid na? Sana rumbang agdanag ni Lindon. Nas ka napatid ka rin na, ti pakinakam na. General, Saan na mabalin ama ulit ti inaramid ti ama na anaglibas. Kapulang iti may sa kalaman. Nagbutang ni Mr. Fortesa ka ni Ignacio. General, kasla nagsubli ti pasamak. Gaputa kaslamod lakin nila kay Ignas ti garaw dayja aruben. Natural. Kapo tayin suron ni Ignacio dagiti taktika. No kasano ti lumaban. Talaga anay dumduma ti garaw dayjay aruben. Anya nga tataramidin tayo kan ni Boss Lindon. General, nakaul uli magmanan. Ngagmaymay sa safe house. Adon adaras a kinasaritak ni Lindon. Ang amawan ti dengdenggan na. Ang ti kagdanag. Patsek ngagsublin tumetla ti ganay-gay na intun makamiris. Amadi ti aramidin na. Sa dino tinagapwam, Brando, saan ka di nga imbagakkan ka? Saan ka apumampanaw dito safe house? Pasensya kan, boss. Adalabit na pan ko ginatang itirwan. Ngam sana ka nagbayad. Basta saan ka narumrumwar. Ala, awagam dagiti tao tayo ijay laboratorio. Tagbantay daan na imbag. Matongban, boss. Diana, no pampanunutem ti kwarta magastos mo para iti panangipilam iti kaso kontra ka ni Lindon. May remedyo day ta. Talaga, Ante Ansing? Wen, Diana. Si dadaan na katumulong itinaganday di Roberto akasinsin ko. Agyaman aklaunay kan ka, Ante Ansing. Dakkal ti maitultulong mo kanyak. Sige, ibagamlaang kanyak. No kaano ti panagtignay mo, Diana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.